family members, sob jaga te live video loina aha la, aro important video update kurina aha laga, sob te information message pahunchai di thaka la Tumpha Pemchen aji back kurise. Means previous la video ke moi dekhai de etu same jaga ro, aji ami khan la etu Konyak youth khan la convention kuntu jaga te jama hoise ami khan jani ase, Wakching town te ase, hoile bi etu la compound tu, aro etu la hall tu kina ase, aro etu la hin tu kina ase, aro etu compound aro bithor tu moi olop ami khan explore kuri dibo, moi dekhai dibo kinaka la jaga te jama hoise. Kali tu bishi rati thakise, hoile one day jaina ase. To aro bi 2 din na 3 din na left ase. Etu naja kire moi first te etu jaga te ami khan program thaka tu olop explore kuribo moi ena ahina. Ahi etu ase, aro etu church la compound, church hi kobo. Ena etu jaga te sabo ami khan. Ami khan sabo paribo. Yate manu 5000, 10,000 plus bi hobo pare, seat tu bishi ase. Aro etu ekdom uncountable ase. Moi bi count kuribo napare, bishi ase. Aro etu la cameraman olop ephale dekhai dibi, ephale sai sai nai. Ephale dekhai di ase ni. Aro ephale dekhai di ase. Aro etu hill tu bishi dangor ase. Ami khan ahibo paro. Ahibi, cameraman olop fast ahi jabi. Sabi, ami khan dikhibo pari ase, sabi. Bishi dangor ekta ase. Ami khan jai. Etu tu means etia program shuru hua nai. Church tu age te chuti hoi jaise. Hoile etu jaga te, oi, ami khan tu aro yate meeting loa, yate gana kura la, aro ki ki games khan, ki ki items khan, ki ki facility man sob dikhibo pari ase. Hoile bi etu time te tu manu ahina ase na, sob ekelog ami khan dikhibo pare. Hoile bi etia moi ekdom manu khali hua time te etu la hall tu kina ase, aro kuntu jaga te manu ase, aro kinaka ase, etu type moi olop dekhai dibo mon ja la ase. Aro cameraman ahi jabi ase. Aro khan bi ekdom phul khan bi ekdom bhal bhal ase. Aro cameraman bi ahi jai. Ephale pai ase, aro ephale side te pai jabo. Acha, etu bi eman dangor ase sabi. Ekdom mon dina kam ase. Aro cameraman olop opor dekhai sabi. Etu dina ase na. Ahi, ephale ahi jabi. Aro side side te etu. Aro same aro age te koa nishina. Sabi. Seat khan bi yate ase. Ahi jabi yate. Ami cameraman olop, ami olop side side olop na bi dekhai dibi, na dekhai dibi. Jaga bishi dangor ase. Koa nishina 10,000 plus bi hobo pare. Kiman than moi bi kobo napare, etu ekdom uncountable age te koa nishina. Bishi ase. Ephale ahi jabi. To koa nishina, main aji moi kile, etu kile dekhai ase koile. Aro bishi bhag tu video loi thaka na tu manu ahi thaki na. Aro ami khan tu program hi thaki, church la time hi thaki. To etu la compound tu, etu la hall tu, hin tu dikhabo napare. Hoile manu, olop manu khali hua time te hoi na, kuntu jaga la, kinaka thaka la jaga te manu jama hoi na ase na, kinaka la ase. Etu la seat khan la arrangement khan tu kinaka ase, etu bi dekhai di ase na. Khali ami khan etu program ekla, etu yate program kura laga function khan la ki ki gana sana kura dance khan etu ekla dekhai nohobo. Hoile bi etu ke bi ena hoi ase na, sabi. Etu jaga bithor bi ena ase. Hoi na etu dekhai dila ase. Ahi jabi yate. Ase na, compound tu etu church la etu hall la bithor tu ena ase. Aro etia outside te dekhai dibo compound khan na. Bithor te ki ki ase aro ami khan la seat arrangement khan tu kina ase moi sob dekhai dise. Hoile etu compound dekha, khali bithor ekla dekhai nohobo aro etu compound, etu la compound kiman dangor ase, compound kina ase etu olop dekhai dibo lage na. To first ephale ekbar jao de side side te. Sorry. Ephale pura etu bosti manu khan la etu flag khan na. Etu Konyak majo te kiman village ase, kiman bosti ase, sob tai khan la flag. Camera man dekhai dibo, flag khan dekhai dibo, ekbar dekhai dibo. Sorry, etu first para last dekhai dibo, sorry. Etu khan na, etu tak ase. Sob nichu nichu bosti la khan ase. Aro ena ase etu na, sorry, ena ase. Olop ephale ahi jabi. Olop fast ahi jabi. Etia koa nishina khali bithor te ekla ekla dekhai nohobo toh. To etu la compound tu kina ase na? Iman kina hobo? Etia hoi. Aro etu la compound tu kina ase? Etu bi dekhabo lage na. Ami khan etu bishi important ase. Khali ami khan etu function, church te ki ki activity ase, ki ki kori ase, etu ekla dekhai nohobo. To etu ami khan jama kura la jaga la, etu la compound bi dekhai dibo na, moi dekhai dia ase. Kiman dangor ase sabo compound khan bi. Aro etu hall la back side ase de etu. Etu front side la etu back side. Back side te ase. Sob round kurina moi dekhabo. Sob dekhai dibo. Sabi, ephale bi bishi bhal ase jaga tu. Na, compound bi side side te ena ase. Aro etu side te tu etu bathroom, toilet, aro latrine khan sob yate pai jabo na. Etu side ekta ase. Etu ena ami khan kot kot te jabole rasta na. Aro compound tu ena ase. Aro age la tu front side ase, aro etu back side ase. Aro etia left side te pai jai thaka compound tu. Hoi, age la tu right side, etia left side tu ena ase. Ahi jabi. Sabi, etu side bi ena ase. To koa nishina etu tu jaga tu bishi dangor ase. Ekdom compound bishi dangor ase. Etu side te sabi, pura flag khan yate lagai na ase na, flag khan. Aro etu tu ekta means kunba manu tu alag alag jaga para ahi, aro bosti para ahi, alag alag town para ahi, kunba tu bishi dur para ahi, to koa nishina kunba yate ahi na ene pics khan khichibo mon jaile, aro ki ki khan na photography khan kom jaile sob yate kuri ase. Sabi, flower khan pura arrange kurina ase, aro etu khan sabi, design tu ekdom bhal banai etu khan, etu khan pura banai ase, flower khan side side te, aro side side te ena ase. To ena bohi na yate pics khan khichi photography loi to. To apni khan bi ahina lobo paribo. To sai olop na moi dekhai di ase. Aro etu main etu ase sabi. Ami khan dikhibo pari ase aji la sabi. Aro cameraman olop yate ahi jabi, olop dekhai di moi hat point kuro. Yate detail likhi na ase. 69 the KBB Youth Convention 2023, Wakching Town. To aji la etu ami khan la youth convention tu Wakching Town te ase. Etu moi previous la video te koi dise, hoile aro dekhai dise. Aro age te same photographer khan ki ki sob yate lobo paribo, sabi. Aro olop camera olop osor ahi jabi. Sabi. Decoration tu eman bhal ase sabi etu. Etu kinaka than horu wala than bosti ke pai etu nisina. Etu mokai sabi. Sabi etu ephale sabi. Design ekdom bhal banai sabi. Etu khan dikhi nai. Etu khan dikhibo pare. Alag alag style. Aro side te etu ephale same. Na, ekdom design ena. Ekdom bhal banai na ase. Aro ephale tu olop ephale dekhai dibi. Aro ephale tu etu reception yate ase, aro yate, aro ki ki hotel khan, aro ki ki khabo mon jai sob pabo yate. Aro yate youth khan ekdom facility alag alag na kha lua khan cheez khan bishi banai na ase ephale. Aro moi ephale show nohoi thakibo. Same ase, moi compound dikha toh same ase. Ephale pura youth khan para ena banai ase. To koa hoi, thik ase, koa nishina. Acha, aji moi etu video kile banaise koile, hoi, ami khan la etu church bitor etu function lua la ki ki facility ami khan sob dikhabo pari ase, sob dikhai ase. Church la ki loise, ki program hoise, ami khan sob dikhai ase. Hoile bi kuntu jaga te loise na, aro etu la compound tu ena ase, aro tai khan la decoration khan tu enaka ase, bitor te hall khan tu ena ase, seat arrangements khan tu sob ki khan sob tu enaka ase koina moi olop etu dikhai dia ase. To koa nishina apni khan moi la channel te apni khan notun thakise, apni khan subscribe kurina aro like share kurina pahoribi koina moi etu koi dia ase. Aro next video ke log pabo.